ya Nyamira nigo yachakirie umuroberio ogosira obotugi bw'echinswe gwetere enchira yo gochaka emiroberio ya maigerio gochiase abatugi b'echinswe. Mo director bw'obotugi bw'echinswe bwe county ya Nyamira omanyekaine buna Rispa Gechemba nigatebere buna county eyo nigo yabwateranire amone serikali yanene erigo kinia obotugi bw'echinswe ase county ya Nyamira. County ya Nyamira nigo yachakirie emiroberio yo koimukya obotugi bw'echinswe abwasenga kientambe bwatigirwe magega. County eyo nigo yachakirie amaigerio y'abatugi b'echinswe ime y'ebunge ya Borabu county ya Nyamira. Rituko rya rero nigo babaigeria abatugi b'echinswe b'ebyombe bya Borabu CBO ne Barini group ase Kenyoro kya Kitaru. Kuna mwaigure torakwanira mang'ana y'echinswe nakitoranyare ku chituga buya naende nakiranyare gotwa income. Kuna bono karongora aligeri Nyamira yaito abalimi bagokora obotugi bw'echinswe barabake sana naende otare buya none echichiro iga toikonyora nswe egento oranyore nomena mostly naende twanjete gochinyora korwa aria bogere bono koimiza torabalimi motuge chinsunka tairasmero ikange noroche lakini bora kore na amache nabokonyara gotuka chinswe gotwara tore chipondi kira aina ye tofauti yani chitofauti chinyinge echitogocha twa construct area balimi aliafuta buna gwatorigiri obisi nabo togogochera buye iga twagotarera gwatorokyo bole mubwao nakibongana twagotainga yokobeka pondi yao. Ebyombe ebi nigo bibwate emirobero yo gochakari gasari echinswe korase Barini ya Kitaru eri bachake value addition. Igo tokoyebara. For example, ensunere ye toyebara iga gatiga turusho buchabu bori bwensi borororo. Twarusiro buchabu bori bwensi borororo twasibia. Tuma yakoyebara biya iga nainde yaba bona iga nyo tutagitebe munere iga. Twajane kera somo baso sana yoma onsi twanya konyonchora. Kara twa omirigagu twama kobeka sama putaime. Twanye rosia sama futa. Kara twa rosiria sama futa yomire pi wono igotokoreta oboke. Obokobo na rosemary. Oboko gera ensute gosareka nebe kwandonspi. Toma korigirisa kararigia tubwene tukupakirisa kararie cotton. Abatugi aba nigo naende baegeriwe igaro y'obokonyi bw'echibesa gose chiloni gochiase ebyombe elio konyora chibesa gochakera ebyasara by'obotugi. Nyota ni project ambayo ina target youths wenye wako 29 years and below ambao walimaliza form 4 but waza proceed kwenda university ambao hawana kazi. So Nyota inapeana grant ya 50,000 kwa youth. So KJET ni co-financing program ambapo serikali kama mnataka machine serikali itagharamia 70% and then nyinyi kama group ama cooperative mtalipa 30% itabaki. Sawa. Komo director w'echinswe county ya Nyamira nigo nera tebire buna county nebwate emirobero kogasa chinswe korase Barini ya Kitaru na gochionia. Boigo nigo enekire buna county nigera chigochaka goturagia chinswe echo chirachikoneriwa abatugi meye county ya Nyamira. Asamalieta ngoro Rispa Gechemba ntenenerete idara y'echinsu Nyamira county aiga Kitaru dam twachaga train y'abalemi igoro yobo tugibwe chinsu ase egenka ase Kitaru dam eserikali nebwate mikakati etagete kobeka ase chinsu chigo turagerirwa koro kwe hachari hachari nase tokonyora ebimanu by'echinsu erinde to abalimi bali b'echinsu tubakobeka ase chindani ase Kitaru damu yeiga ntwabegete eserikali enene njabegete chinsu 50,000 chitanya koba harvested igo ntwatagete kugamba ne community nga naki tokobeka management ye edamu yeiga erinde enyare go benefit. Ingo reporter ya Soko TV koroiga se Barini ya Kitaru ebunge ya Borabu imeye county ya Nyamira nche Vincent Monda.